Bonsoir, bonsoir et bienvenue. On va voir une séance d'orthographe. Les homonymes. Commençons d'abord par une lecture de ces phrases. Elle a mal au ventre. Elle va à l'hôpital. On leur donne des médicaments car elles ont mal au ventre. Elles sont guéries de leur maladie. Son corps est fort. Elle fait du ski et de la natation. Ce monsieur se sent mal. Où se trouve la pharmacie? Dois-je acheter du sirop ou des comprimés contre la toux? Rachid va à la clinique. C'est là que sa cousine malade est hospitalisée. Alors la première question, lis la phrase A. Que remarques-tu? Alors dans la phrase A, nous avons il a mal au ventre, il va à l'hôpital. Alors nous avons deux mots. Le premier mot A, le deuxième A. Mais ici A sans accent et ici A avec accent. Alors nous remarquons que ces deux mots qui se prononcent de la même façon n'ont pas le même sens. Et aussi, ils n'ont pas la même orthographe. ما كيتكتبوش بحال بحال. Alors كيتنطقوا بحال بحال ما كيتكتبوش بحال بحال ما عندهم شيء le même sens parce que ça c'est le verbe avoir. Et ici nous avons la préposition à. D'accord? Les deux mots se prononcent de la même manière. كيتنطقوا بحال بحال. A le verbe avoir et A la préposition. Deuxième question, par quoi peut-on remplacer ou dans la phrase F? Alors regardons la phrase F, on a ou avec accent et ou sans accent. Alors la question اللي مطروحة عندنا هي ou sans accent. واش يمكن نعوضوها بشي expression واحدة أخرى. Alors on peut dire ou bien. ولكن راه او كتبقى حاضره واخا هكاك داكوغ مي هاد او سي بور فيغ لا بريفيرونس اونتر دو شوز باش كنخيروا ما بين جوج د الحاجات كنقولوا هادي او هاديك داكوغ الوغ سي بور فيغ لا بريفيرونس كنقولوا او بيان الوغ باغ اكزومبل هنا غنقولوا dois-je acheter du sirop ou bien des comprimés داكوغ ماشي بحال هادو او اللي كتعني dans quel endroit? Aina. On peut la remplacer par ou bien. Troisième question, lis la phrase G. Alors voilà la phrase G. C'est la dernière phrase ici. Rachid va à la clinique. C'est là que sa cousine est malade. Sa cousine malade est hospitalisée. Alors, quelle est la différence entre les mots en couleur? عندنا جوج ديال الكلمات en couleur, là et là. Alors, la différence entre ces deux mots, c'est que le premier mot n'a pas un accent, mais le deuxième en a. هاد الأول ما عندوش l'accent, ولكن هاد الثاني فيها accent. Alors, c'est là sans accent et c'est là avec accent. La différence entre ces mots est l'accent. Repère les couples de mots qui ont la même prononciation. غادي نقلبوا في هاد لي phrases هادو فين هما les couples de mots, c'est-à-dire غنجمعوهم جوج كل الكلمات اللي بيناتهم عندهم la même prononciation كتنطقوا بحال بحال. D'accord? Alors voilà, عندنا a et a, on, son et ou, la. Ça, c'est très facile. Hein? Que désigne là dans la phrase G? هاد لا هادي. شنو هو المعنى ديالها ولا شنو هي الوظيفة ديالها في هاد لا phrase? Alors هادي راه un complément circonstanciel de lieu. شفنا le complément circonstanciel de lieu. D'accord? Alors هادي إلا لقيتوها شي مرة قدامكم c'est un complément circonstanciel de lieu. كتعني المكان اللي موجودة فيه القريبة ديال هاد رشيد هي لا كلينيك. لا. C'est là, c'est-à-dire في هذيك الكلينيك راه موجودة القريبة ديالو ناعسة مريضة. C'est très bien. Alors il désigne un lieu. Il désigne un endroit. Là désigne un lieu. اللي هو l'hôpital.
ces mots que nous avons vus ici, on, son, et, ou, et là, ce sont des homonymes. C'est quoi des homonymes? Ce sont des mots qui se prononcent de la même façon. On, son, d'accord? Mais qui ont des sens différents. ولكن المعنى ديالهم مختلف. المعنى ديال هذه ماشي هو هذه. ماشي المعنى ديال هذه ماشي هو هذه وهكا بالنسبة لكل شيء. Et qui s'écrivent de façon différente. ما عندهمش بحال في الكتابة. ما كيتكتبوش بحال. داكوغ؟ هاد ما كيتكتبوش بحال في الكتابة. بعض المرات فعلا غنلقاو شي كلمات كيتكتبوا بحال 100%، ولكن عندهم معنى مختلف وكنفهموه من الجمله. غادي نذكروا شي وحيده فيهم ولا شي جوج دابا في هاد لي زيكزيرسيس اللي قدامنا. Alors nous avons les homonymes sont des mots qui ont la même prononciation يعني كتنطقوا بحال mais qui n'ont ni le même sens ni la même orthographe. Et les homonymes sont nombreux. هما كثار بزاف. On va citer quelques-uns. Alors nous avons a, on, son, etc. D'accord? Alors dans la question numéro 7, nous avons complété les phrases avec ce ou ce. A ou a. Et ou et. Alors nous avons le goût de médicaments répugnant. Le goût de ce médicament se répugnant. Le goût de ce médicament se répugnant. C'est quoi de ce répugnant؟ يعني يثير الاشمئزاز. يعني شي حاجة اللي كتشوفها وكتهرب الخاطر منها. D'accord? Alors notre médecin est dévoué et très respecté. Alors غادي نديرو هنا le verbe être وهنايا la coordonnée. هذه est le verbe être dévoué adjectif. Et بحال زدنا شي حاجه اخرى très respecté ولكن محترم بزاف. Très bien. Alors le malade des odeurs, la tête aux dents. Très bien. Alors le malade a des douleurs, le verbe avoir, à la tête fine, à la tête et aux dents. D'accord? Huitième question, barre le mot qui ne convient pas. عندنا des phrases هنايا وعطينا في كل وحده des homonymes وغادي نشوفوا فينا هي اللي فيهم صالحه اللي ما صالحاش غادي نضربوا عليها. Alors le malade est alité. Alors هذه اللي غادي نحيدو le verbe être. Alors le malade est alité. Je vais me faire vacciner à l'hôpital. فين غادي يدير الفاكسان à l'hôpital. D'accord? On prend soin de son hygiène corporelle. On, le pronom impersonnel, c'est-à-dire la conjugaison ديالها بحال اللي درنا لها la conjugaison مع la troisième personne du pluriel, plutôt du singulier يعني il, hein, بحال il, d'accord? Prend soin de son hygiène corporelle. Son, bien son tricot, واش كنقولوا son tricot avec T ou bien son T, non. Voilà l'adjectif possessif. Son tricot est propre. Elle est, voilà le verbe avoir, elle est guérie. Où se trouve l'hôpital? Fin كاين سبيطار ou avec accent. Araba ou Asali. Araba ou هذه non plutôt هذه اللي غادي نحيدو وهذه هي اللي صحيحه. D'accord, très bien. Alors le médecin rendra visite à la malade et lui donnera son traitement à ce moment-là. Très bien. الطبيب زار المريضه ديالو وعطاها الدواء ديالها في هذيك اللحظه. داكوغ؟ شنو هو الهدف من هاد لي زومونيم كاملين اللي خصنا نعرفوهم؟ الوغ هما راهم قلنا ils se prononcent de la même façon ولكن كيتكتبوا بواحد الطريقه مختلفه. وحده ما كتكتبش بحال الاخرى، ما عندهمش الكتابه بحال وحتى المعنى ديالهم ماشي بحال. اذا الهدف من هاد لا لوسون هذه هو اننا منين نسمعوهم، حيت ملي كنسمعوهم راه كنسمعوهم كيتنطقوا بحال خصنا نفهموا لا فراز باش نعرفوا اين وحده فيهم غادي نكتبوا. داكوغ؟ هذا هو الهدف من هذا الدرس، نعرفوا اين وحده فيهم غادي نكتبوا. الوغ هنا فواحد لا لوسون ديال لورتوغراف هي كيفاش تعرف تكتب شي كلمات. داكوغ؟ الوغ بالنسبه لينا هنا عطاونا بزاف ديال هاد لي مو اللي يمكن يكونوا
دي زومونيم مع شي وحدين اخرين كيشبهوا لهم. وهنايا غادي نحاولوا نشوفوا حنا فين هي وحده فيهم اللي تصلح. ماشي بالضروره غادي نكتبوا لي زومونيم بجوجهم في نفس لافراز كيما كاين هنايا. داكوغ. الوغ اون با فوار. عندنا بونطالون سا شوميز، اذا عندنا هنا سا، اذا سيغتانمون بونطالون اي شوميز هنا غتكون اي. داكوغ. اذا عندنا بونطالون اي سا، بويسك عندنا هنا سا غتكون هنا سون بونطالون، مي سون ما عندهاش تي. داكوغ. سون بونطالون اي سا شوميز سون. دابا حيت هما بجوج وحده جوج سي ان بلوريال سون، لو فيرب اتر غادي نديروه او بلوريال سون بروبر. اي لا عندنا هنا لو فيرب افوار، الوغ غادي نديرو الصراحه ماشي هذه اللي كان خصها تكون خاويه، مي هذه اللي كان خصهم يخليوها لنا خاويه. اي لا مونجي دي بلا ديليسيو لي كويزينيي اون، هذا عندنا لو بارتيسيب باسي، الوغ غادي نديرو هنا لو فيرب avoir. On choisit des légumes frais. Se trouve la trousse du médecin. Où, hein, où se trouve la trousse du médecin. Où, puisque كنقلبوا على شي حاجه اذا كنقلبوا على المكان. المكان هذه هي اللي كنستعملوا pour désigner un lieu. Où se trouve là, mais هنا là l'article définit la trousse du médecin dans ce placard, dans ce placard. Ce médicament est, ou bien plutôt se vend en pharmacie. Lundi, c'est le jour où la visite médicale est programmée. Où, la visite médicale est programmée. Et pour la dernière question, écris 3 phrases avec chacune 2 homonymes. غادي نكتبوا 3 الجمل، وحده هنا وحده هنا وحده هنا، وكل وحده غنستعملوا فيها هاد لي 2 homonymes. داكوغ. Hind et son père sont sortis de la clinique. Sont. Ce monsieur se sent très malade. هذا السيد حس براسو عيان بزاف. D'accord. Où voulez-vous s'asseoir? À la terrasse ou au jardin? فين بغيتو تجلسوا؟ في لا تيراس او لا في الحديقه. ou au jardin. لو قبل ما نكملوا هذه الحصه كنشوف انا في لي زومونيم انهم هنايا ركزوا لنا على واحد جوج 3 4 5 6 7 ديال الازواج، وهادو ساهلين بزاف وخص الواحد يضبطهم. مي بوغ سافوار غير باش تعرفوا راه كاين بزاف لي زومونيم. غادي نذكر شي وحيدين منهم دابا بالزربه. داكوغ. الوغ عندنا تو اللي هو السؤال مع تو لارتيكل بلوتو لادجيكتيف انديفيني مع تو. صال اللي هو مستخ مع صال اللي هي الغرفه. لو كو اللي هو العنق مع لو كو اللي هو الثمن او التكلفه مع لو كو اللي كتعني ضربه. بوم اللي هو التفاح مع بوم اللي كتعني راحه اليد، يعني الداخل ديال اليد. داكوغ. الداخل هنا. داكوغ. افوكا الافوكا وحده فيهم اللي هو الفاكهه، وحده لافوكا اللي هي المهنه ديال المحامي. الوغ نزافون لو سافون اللي هو الصابون، اي لو سافون اللي هو العالم. نزافون لو شون اي لو شون، لو شون الغناء ولو شون الحقل. دون يعني داخله او في، وهنا لو دون هذا واحد البرونون، وهذا لو دون يعني الصدقه اللي كنعطيو لشي واحد ولا الهبه اللي كنعطيو لشي واحد. فيغ خضر، فيغ في اتجاه او نحو، وفيغ اللي كتعني كأس او كتعني الزاج. فوا لا فوا اللي هو الصوت، ثم لا فوا اللي هي مثلا الطور او الطريق. الصون هادو راهم بخمسه بهم. الوغ الصون اللي هي لادجيكتيف بوسيسيف، الصون اللي كتعني الفيرب اتر، الصون اللي هي مياه، وهذه الصون اللي كتعني الدم، وهذه الصون اللي كتعني بدون. دوا اللي سي لو فيرب دوفوار على troisième personne du singulier au présent، وهذه دوا اللي كتعني الاصبع. الوغ لي زومونيم راهم كثار بزاف، من الاحسن الواحد يعرف فيهم ما امكن باش ما يبقاش يكتبهم غالطين. نهايه هذه الحصه. الا عجبكم الفيديو بارطاجيوه، ديروا لايك، كتبوا كومونتير، اشتركوا اللي مازال ما اشتركش وفعلوا الجرس، والاساس قراو مزيان، اجتهدوا مزيان. au revoir.